Una good afternoon. May God bless Grand Community. You know say me, I no dey too dey come out again dey come talk. As I just hear our oga, Apostle Ken Nwakama, voice note. I go call our oga now. Our oga, na our oga e be na. We get different oga. We get one kind oga. Na him, na Apostle Ken be. He na one kind oga for Grand Community. As I hear him voice, I happy with wetin he talk. The man today, for this today when I listen to him voice note so, he talk sense well well. He talk sense. Nobody go fit take him CEO work for him hand. Exactly the way Theophilus tell Grand Community say nobody go fit take him mandate for him hand. As e dey look how e dey go, Ojidigbo Igbo. As e dey look how e dey go, before you know, they don push am comot. UAG enter. Everybody dey canvass for UAG. Gba, gba, gba. UAG don come now. E remain, e don sit down for the edge of the boat, remain small to fall inside water. E don come out dey tell us now say nobody go fit take the work for him hand. The same thing with the Apostle. All these people dem dey o. And again, he dey talk about people wey dey yab am. The people dey just dey yab am. He no do anything. He be like Jesus Christ. At first, initially, they dey say, "Hosanna, Hosanna." Later, they go say, "Crucify him, crucify him." Na him, so him na like Jesus Christ now, he no worry. The more you dey curse am, the more you dey strong. How you no go strong before? How you no go strong? You dey beat thief, thief dey strong. More, more now you go dey thief. So we dey know all those one. And lastly again o, he come claim again say he no dey deceive person, he no dey lie. He no dey deceive person. Say people dey lie for him head. Apostle Ken na him dey talk am now, so he no dey deceive anybody. He no collect any money. One thing dey write here, one of him team, na team, financial team, wey he get for him, what, I no know where he for get them. Say they dey write all the money wey he collect. Na the thing surprise me. The man talk sense o, talk well well. I listen to that video, to all the CEOs, they keep quiet, they no fit ask question. The man talk well, he talk well, he talk well, he talk well. Ah, God. People wey dey insult Apostle Ken Nwakama, before grant, which work you dey work? You know say Apostle Ken Nwakama, na him be Dangote that time. Na him get money pass the whole Nigeria. Na him get money pass the whole Nigeria. That time, before grant, no human being for this Nigeria say na Nigeria get money reach Apostle Ken Nwakama that time. Who anybody be for Nigeria before grant? Wey una get effrontery now to come insult Apostle Ken Nwakama? Una go open una eye dey insult Apostle Ken Nwakama. People wey be say they cannot stand before Apostle Ken Nwakama, look Apostle Ken Nwakama dey lie or dey curse am. Na dem now, because they get data, they get Android phone, they dey insult Apostle Ken Nwakama. Hi, una get mind o, Nigerians. Apostle Ken Nwakama was the richest man in Nigeria. Well, this na wetin I get to say. Our oga, you say you na one kind oga for Grand Community. Make I let you know now. If you no know, make I let you know. Nobody be craze for this Grand Community wey just wake up come dey insult you. Nobody. Dem give you time, dem give you rope, long rope, long rope. Dem come even take another rope, join the long rope, stretch am for you again. Na everybody cut rope follow you. When dem give you the rope, they no dey see any sense for inside. They no dey see any sense for inside. That is why they come dey curse you. And let me still tell you again, many people before grant get money pass 10 of you, Apostle Ken Nwakama. Many people for this Grand Community, go trace their history. Before grant, they are loaded. But man is insatiable. Man is insatiable. The more they want to get, even Dangote as he dey there so, the more money he wants to get, and the more he's working, fighting harder to multiply his money. You don't talk like this if you are a man of God. If you talk like say na material, God go just send you material because of material things. You come, you leave heaven wey he will promise people. You leave that one, say, "Okay, you, my apostle, go and tell the people that this world has nothing. Nothing. Woe to those people who acquires everything in this world and lost their souls. He not tell you go do that one. He not tell you to go sing or preach righteousness to man. That the way man dey follow now, following the implicity of this world, go lead them out from the mercy of God and go lead them enter the burning flame, everlasting burning flame, wherein they go stay in punishment, receive arduous pain, arduous punishment. God not send you go do that one. God send you go mere material things, money, money. How many prophets of God and the messengers of God in the Bible, God say, go give them money? Na grant God send you come give. And the time when he say you go, the time when he tell you say make you take distribute the grant, that time don pass. The time pass. 20 years don pass, 10 years don even enter. You join am again sef. You sure say na God na really send you this thing? Apostle Ken Nwakama dey ask. You sure say na God Almighty na really send you? How you dey see the people in grant community? Number one, many people get money pass you, they live well pass you. Even up to now, they live well pass you. Which kind motor you dey drive the time grant, wey grant never come? All the money wey una acquire for inside Telpicon, no be una dey chop come reach today? Money dey again? No be God we go thank say UAG come in, you come get more money again wey take dey gallop? If not, before UAAG, wey una don, you and your cohort dem don pack money chop, pack money chop for Telpicon. Na you take dey rake say, before grant, before grant, before grant, who were you? Who were anybody? If anybody no be anything to you that time before grant, but their money dey your pocket, those people wey you say who were they, eh? Those people now, their money dey your pocket. Those people wey you dey belittle now, so their money dey your pocket. Your account officers wey dey tally, wey dey write the whole thing down, so dem no tell you say na the money wey dey write down so na your money. Na your money. Not those people you dey belittle now so. Those human beings dem wey you dey belittle say before grant they were nothing. Their money now dey your back pocket. And for that reason, they dey insult you because according to wetin you promise them, no be dey happen. They don wait, wait, give you long rope tire, nothing you dey do. Talk you no dey talk. If you come outside, na to break people heart. And you now dey say make you no talk. Even people don wait sef before they say, before the rope go end, they die in the process of waiting for you. Eh? I even get somebody for Warri now. Na Igbo man too. Delta Igbo man. He don die now. Waiting for your grant. Waiting for your own grant wey you promise am say November you go disburse. December you go disburse, you no disburse, the man don die. This year now he die. You dey talk again, na you dey claim right. You dey even get everybody dey claim right. I'm not sure say you be apostle of God. You be apostle of Ohumiri. This na apostle of Ohumiri, no be apostle of God. Everybody believe in Apostle Ken Nwakama, say Apostle Ken Nwakama of UAAG, na him go disburse UAAG grant. That na wetin we get for we mind. You come make the whole thing look like say you dey lie, say your name no dey anywhere, say you no get gain to disburse. UAS don disown you. Then which money you go disburse now? The money wey you take name tag UAAG na UAS money. Na UAS money. Na UAS don disown you now. Which money again you get wey you wan disburse? That is the question. Make dem hold AGPL responsible. Nobody go hold AGPL responsible. Nobody do anything. We no curse government. We no curse government. We no curse the government committee. Na you we dey hala im name. No go come out and come say, okay, the government, they don vex, they don go, they say they no go disburse again. Everybody, make everybody go find a way. Na lie. Na lie. Nobody go. No, that your wayo, eh? We know am. We know am. We no know AGPGN. Nobody subscribe. Me, I can tell you so. I no subscribe to AGPGN. I no know AGPGN. I only know AGPGN as pressure group. That is all. That is all o. No come tell me say AGPGN dey fight you. Disburse the money. As you come outside come talk so, I dey think say you want to say Next tomorrow they go disburse. Or tomorrow they go, all wetin you come talk, all your hullabaloo wey you come talk, so according to how you dey call am, come reach now, I no hear say we go disburse tomorrow or next tomorrow. The same language wey you dey tell us since last year, na you still tell us, we are almost there. The thing is about to ready. That language you still dey tell us. That one na that one. Again, you say you no dey lie, you no dey deceive person. Ah, no be Apostle Ken Nwakama na him make this video note. I believe it. I go doubt with all my life say no be Apostle Ken Nwakama na him make this video note. If na Apostle Ken Nwakama, he go still remember say na him tell people say November, na him tell AIT say he don cross the Red Sea, and that the next month or the next week they go disburse. If na Apostle Ken Nwakama this V note, eh? I know say he must remember say na him tell people say if the thing wey dey disturb disbursement na him office rent and computer wey dem wan buy, and if dem fit donate 35,000 naira for am, buy the computer, pay rent, they go disburse in no time. If you remember, Apostle Ken Nwakama, no be him make this V note. If na him make this V note, he for still remember say na him tell Nigeria say November no go pass Nigeria, say they must disburse, and at the end they no disburse. No be Apostle Ken Nwakama just make this V note. If na him make the V note, he for remember say him tell December, him tell Nigeria say December he must disburse. He no go fit disburse that December. He for still remember say na him tell Nigerians say suppose dem fit extend everything with December to 1 week, he go disburse. Na him still go tell Nigerians say again say everything is set. They don carry all the paper go give central bank, and they don move am to commercial bank wey they wan do disbursement. At the end, we no see anything. If you remember, and no be Apostle Ken do this V note, no be him do am. The person just clone him voice. If na Apostle Ken Nwakama do this V note, ah, no, no, no. If I remember all this one I dey talk so, if I remember am, wetin Apostle Ken Nwakama say he no dey lie, he no dey deceive anybody. All those things dem, they go disburse after independence. They go disburse before independence. They go disburse before the election. They no go disburse before election. Who dey make all those statements? All those statements, who dey make am? Who dey make am? How many times you don promise us disbursement and the thing no work? Wetin dem dey call that kind thing? No be lie and deceive? No be lie and deceive be that? Eh? Or you dey think say the people, the masses in Grand Community na mumu? They no dey keep record of wetin you dey talk. You just come, you go just gbue, talk anything wey you wan talk. You go just tugbu tugbu come for public, talk wetin you wan just talk with your tugbulity. Eh? Just come talk gba gba gba, you go. Like say we no dey keep record. Now of the community now just dey quiet. Na you dey wan raise people to talk again because you get sense. You don even talk am before sef say no matter how they insult you, no matter how they do, no matter the V note, e dey make you look stronger, strong enough not to disburse the money, to chop the money. Fight you AGPGL na. You use AGPGL now as a way, as a reason for you not to disburse. Na lie. No reason there. We no go calm down. We are your children. We will continue to dey cry for food of money so that if that money must leave your hand come meet us. When we don cry, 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 you no hear, na stone go stone you. Some pikin dey stone father, they dey stone father. When we don cry, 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 the next line of agenda na stoning. We go dey stone you till you broke all your head for you well well. How you go dey lie like this now? Say you no dey lie, say you no dey deceive person. All wetin you talk in the past say you go do for Nigerians, now you till today you never even nearly do am. You say you no dey deceive person. Masses, make una no mind this man o. I'm not sure say na Ken Nwakama do this V note o. I'm not sure say na this, that voice resemble Ken Nwakama voice, but I'm not sure say na Ken Nwakama o, because computer can do many things o. I'm not sure say na Ken Nwakama o. I'm not sure say na Ken Nwakama. Ken Nwakama no be, if you remember say all those lie wey he lie in the past and all those deceive wey dey deceive Nigerians, if you remember that, remember am o. No be the man do am o. I come in peace o. God, this man, he say he call himself apostle. Na him dey tell people say people na nothing before grant. Na him be somebody before grant. Because of church wey only 15 people full, na e take be somebody for Nigeria. Eh? All the Telpicom money, people money una pack for Telpicom. My own money dey inside too. I no forgive una. In day of judgment, una go pay me. You and Hello Mama, and una two get the same stature of putting trouser for inside belle. Wear trouser enter inside belle. Na una get the same behaviour. Na that belle na tank wey una dey load people money put. Una go vomit am o. If una no fit vomit am for this earth, you go vomit am in day of judgment by the power of Almighty Allah wey una dey worship. Eh? All this wey you dey do so no good. You go just talk, you no dey even dey think. You no dey look your status. Eh? You no dey look your personality. Ah, no, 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 no. This na this kind apostle. You get name, you get another name for this apostle. There must be another name for this kind apostle you dey call yourself so. Your apostle no work. Ah, wetin? Wetin? If you senior me, you no go too much. If this Ken Nwakama go senior me, e no go too much. I go tell am him mistake. He fuck up. I no hate am because of who he be. I hate am because of his character. Nobody like the man pass Taye before for this world, for this Nigeria. Nobody like am. But him behaviour, him talk, he no dey talk according to wetin he dey do. He go tell you, go sweet word, he go tell you how he go take collect people money. Now he dey claim say he no dey lie. Claim say na somebody dey threaten people. Who you dey threaten? Abeg, na masses, una like, una believe am o. Una like, una no believe am. If e disburse, make God bless am. If e no disburse the money, God go punish am. But from the look of things, the man na dey take gbejero eye dey look the man. Gbejero eye na take dey look that man. That man, he way not straight. I'm telling you, person wey dey lie korokoro, dem don hold am for him wrist. He say he no dey lie, say he no be liar, he no be deceiver, he no dey deceiver, say he no dey lie. To even apologize, say, "I am sorry, Nigerians, for this ground as e don take reach so. I'm sorry o, even though not my fault o, I go claim the guilt." E no dey. He still dey claim right. This guy, oh, this guy, Nigeria don better o. Ah, oh, e don be say na Warri na this man dey stay. So na Warri this man dey stay, eh? Hi God, if I dey see through him back, if I dey see through him back, all these grant handlers dem wey dey deceive, dey maim masses, dey make masses dry, kill them. Wey I dey come dey talk rubbish like this. Ah, God, oh God, why this? Why e go be Abuja? Why e go be Abuja? If I be say na Warri this guy dey, ah, if I dey mess through mouth, dem no dey tell person na. Dem no dey tell person, "Avoku o, Avoku o." Suppose na like Warri this guy dey, eh? Nobody so dey talk so now. If I don be well well, my sister, make una no vex. Thank you very much. Man no believe o. If una go, this man no get wetin he wan tell Nigeria again. So wetin he come talk? Upon all the waiting, so wetin the guy come dey yarn again for inside grand community? Fuck up guy. Abeg na bye bye. Good day.